Oke, em, mukbang malam ini kita pesan dari GoFood ayam geprek ekstra pedas. Jangan banyak bacot ya. Langsung saja berdoa dimulai. Siap. Kita mulai ya, guys. Kayaknya mantap sekali nih. Bismillah. Hmm. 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 Mantap. Hmm. Guys, sabarnya nih. Oh, sangat pedas sekali, guys. Lumayan, tapi nikmat. Hmm. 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 Untuk konten pertama kalinya kita mukbang seadanya aja, ya segini aja dah, nggak berlebihan ya, segini juga udah uyuhan. Hmm. Hmm. Cabai pedas lumayan. Hmm. Sambalnya sangat pedas sekali, lumayan. Hmm. Hmm. Mohon maaf disensor ya, itu kameramen saya. Aduh. Hmm. Wah, pedas sekali guys.
Tapi sangat nikmat sekali ya. Mukbang di malam hari, sendirian. Das. Untuk yang anak-anak di bawah umur jangan ditiru dengan ini ya, karena ini hanya sekedar konten ya, sekedar hiburan aja. Ngeunah pisan. Mohon maaf nih, mic-nya seadanya aja ya. Pakai ini, pakai karet. Besok-besok kita upgrade ya, pakai mic yang bagus. Mantap. Buat teman-teman, jangan lupa untuk like, subscribe, serta share video ini jika suka ya. Jika tidak suka, usahakan harus suka ya. Terima kasih. Salam.